Donk, kifer nou dir zot vini zordi, se pou prezant zot a lapres ki ete le kolektif Revey Twa. Donk, se kwa sa rezon det, ki ete so filozofi e ki mesaz ena deryer. Osi, nou vinn prezant zot enn lekip ki la, e ki zot tou travay dan sa lekip la dan enn fason profesionel, ki nou bann obzektif dan le kolektif, e laspe artistik, e osi ki aspe sosial nou pe amene dan le festival Reggae Danza, e osi ki nou kalandriye daktivite pou le mwa presedan le festival. Avan tou, nou filozofi e nou konsep kolektif, nou, avan tou, se bann dimoun ki ti inplike dan le sosial, me sakenn dan so kote. Donk, nou rezwenn kifer, avan nou dir filozofi la, li inpe abstre, me li ena enn sans. Bann mouton dirize par enn lion, pli danzere ki bann lion dirize par enn mouton. Donk, sa, se enn dimoun ki apel Douglas MacArthur ki dir, selman li an franse. Li met tradir li. Donk, lespri, kifer kolektif Revey Twa, kifer Zarbien, kifer OSB, kifer Evazion, kifer bann dimoun la finn rezwenn, se parski nou santi ki, vwala, nou ti pe travay sakenn dan so kote, la nou anvi reyinir, fer enn lafors, ki nou apel, ki dir linion fer lafors, pou ki nou kapav, vwala, amenn enn pli gran sinerzi otour de lalit pou bann koz ki nou pe fer. Nou ena diferan koz, kote Emilien, pou la pourswiv bann obzektif, et cetera. E Emilien pou koz lor laspe loryantasion e laspe artistik di kolektif, parski kifer kolektif Revey Twa, parski nou anvi amenn enn priz de konsians, nou anvi revey zot fas a bann problem ki ena. Donk, kouma dir, bann mouton la, se ki zordi, se bann mouton ki avan, sa ti dan zot kote, ti pe res trankil, pa ti fer nanye. Zordi, nou transform an bann lion, e nou anvi milite pou ki nou kapav amenn enn kontribision fas a bann problem ki ena dan nou sosiete. Nou ena kat kouler. E sa kat kouler la, ki rouz, ble, zonn, ver, li kouler nou drapo, me li osi ena enn sans par rapor a le kolektif. Le rouz pou vinn dir ki, ala, ena, se vinn dir boul rouz dan pei, donk ena enn irzans ki nou bizin azir. Donk, se par rapor a sa ki se enn de bann premie step. Deziem, se par rapor a nou lil, le negativite ki pe anvayir nou lil. Donk sa, le zonn, se lalimier. Donk, nou anvi, fas a bann fleo la, amenn inpe lalimier, esey amenn lalimier dan lasosiete. E trwaziem, se travay pou enn lanvironnman meyer, pou enn lil Moris meyer, pou enn. Donk, se tou sa bann zafer la, tou sa bann travay la, se fas a tou sa bann trik la ki nou dir, vwala, bizin fer enn kolektif, inir tou nou bann lafors, ke se swa Bruno, ke se swa Dani, ke se swa mwa, Emilien, et cetera. Sakenn dan so, sakenn ena bann konpetans, ena bann savwar dan seki li fer. Donk, nou anvi reyinir tou sa la, e atraver tou sa la, melanz tou lespri pou vinn fer enn konba plis, ki kapav ena plis linpak. Kolektif est tel ke nou diviz zafer la an trwa. Ena tou seki apel laspe konsepsion e refleksion sur le proze. Ladan, ena Stéphane, Emilien, Bruno ek mwa-mem ki nou kote artistik pli de lavan e ki nou amenn enn refleksion artistik lor bann problem, lor bann idantite. La deziem parti di kolektif, se tou seki apel laspe administrasion, public relation, tou seki apel customer care, finans, administrasion, papie, tou sa bann zafer la. E sa, ena Kingsley, alias Corias, Joël, Catherine et Dominique Raya, qui n'est pas à Maurice actuellement. Donk sa, se le deziem aspe di kolektif. E trwaziem seksion di kolektif, an la personn de Dani Philippe, ki la pou aport so bann konsey teknik. Se li lom di terin ki kone se kwa larealite a Moris. Se li ki kone dan ki landrwa ki bizin fer tel zafer, se li ki kone ki dan tel kanpagn bizin vinn dir sa koumsa. Donk, sak proze, sak kanpagn ki pe amene, ena vreman enn etid avan ki pe fer. Donk, ena laspe realite par rapor a Dani ki pe vinn dir nou sa bann zafer la. E nou, antan ki artis, nou pe vinn amenn enn refleksion lor la, e pou gete kouma nou kapav vinn koriz sa diferaman. Nou pe anvi prezant enn lot imaz de sak panse. Savedir, il y a déjà une pensée, il y a déjà des campagnes publicitaires, il y a déjà ce qu'on voit tous les jours. C'est une réflexion. Nou, nou pe anvi pran lafors artistik, prendre cette force artistique-là, réfléchir et emmener les projets artistiques, mais à un niveau allons dire, si on peut le faire, bien sûr, se nou travay nou bizin refer, se le kote intelektiel, le kote panse, nou pe rod amenn tousala dan nou bann kanpagn. Savedir vreman, demin, si nou pe trouv enn kanpagn, par exanp, sitons, si par exanp Amnesty anvi fer enn kanpagn ki diferan de tou seki deza vini, right? Nou, nou port nou volonter pou donn enn koudmin pou fer zafer la dan enn fason diferan. Donk, nou pou, dan tou nou bann konba ki nou pou amene, ke se swa lapovrete, ke se swa le sida, et cetera, nou pou esey met sa tous artistik la pou nou diferansie nou. Se pa de vouloir se diferansie, se ki nou ena enn filozofi, nou ena enn filozofi de militan, e nou pe anvi montre sa. Donk, se sa nou objektif, kote lakreasion dan le sosial. Se Le pays va mal ki fer parski bann regar dimoun pe anpes sa bann dimoun la viv. Dan plizier ka, ena diskriminasion, ena reze. Kot zordi nou vinn dir lastigmatizasion, se enn, sinon le pli gran mal ki bann seropozitif pe fer, pe viv. Donk, vwala le pourkwa Le pays va mal. Me osi Le pays va mal, se osi enn sanson de Tiken Jah Fakoly, ki est le chanteur principal, le guest star du festival Reggae Danza. Donk, Tiken Jah, li, antan ki om angaze, antan ki artis, li osi pe vinn pret so limaz a sa. E Stéphane kapav koz enpe lor sa. Tiken. Tiken Jah, ki enn om angaze, kouma tou kone, ki milit pou enn zafer ladiskriminasion, notaman, e osi enn ta violans politik, enn ta bann problem politik osi ki ena an Afrik e dan so pei. La, pou sa, pou festival Reggae Danza, pou kanpagn ki li pe fer, li pe port li, li pe plis angaze. E madam Morgan ti la, ti amenn enn kontribision, me Tiken, li, li pe plis angaze dan le sans ki li pe vinn osi le parrain du collectif. E osi, li pou vinn le porte-parole kot, kan li pe vinn Moris, sa li vinn Moris pou fer le konser, me li pe vinn osi Moris pou partisip personelman dan lakanpagn ki nou pe fer, e amenn sa, e sa se gras a travay ki OSB pe fer. E kifer nou amenn li lor Site Barclay? Parski toultan kan nou koz Site Barclay dan enn lezot landrwa e lot, zot toultan sa nivo ladrog, ouswa kout fizi ou kwa. Me nou anvi montre sa lot faset ke Site Barclay ena bann zenn ki mari serye, ki zot liniversite, e se sel kartie, premie kartie ki ena enn zournal kominoter ekrir par bann zenn e ot. E osi dan le Center of Learning, sa bann zenn la, zot dan Center of Learning, li reprezant lafilozofi, lobzektif de Kolektif Revey Twa. Nou pou trouv ledikasion, lapovrete e le sida, ena tousala dan Center of Learning ki pe montre, savedir atraver ledikasion, pe tir sa bann dimoun la dan zot povrete, hein, ena tou sort kalite povrete, e li dan tou sa Center of Learning la, savedir depi le pli zenn ziska bann trwaziem az, kot laba mem nou trouv bann trwaziem az, inn pas zot CP, enn satisfaksion personel, e seki nou anvi montre ki arete stigmatiz bann landrwa kouma Site Barclay, parski ena bann mari kiksoz ki pe fer o nivo la, e se pou sa nou profite pou amenn Tiken Jah laba pou montre li le travay ki pe fer par bann zenn, e enn travay volonter, benevola, ki sakenn pe donn zot koudme ladan, ke se swa dan ledikasion, ke se swa dan lapovrete, ke se swa dan le VIH sida, o nivo bann esanz de sereng, prevansion, sansibilizasion, di port a port, de lakonpagnman de bann toksikomann, kot tou le zedi zot rankont bann toksikomann, laba, sa bann zenn la, ek bann toksikomann, zot enn sel. Pena personn ki pe get zot kamarad danzer. Parski zot arive fer sa bann rankont la avek sa bann toksikomann, e nou kone dan la, boukou toksikomann, zot porter diviris e tousala, e la, zot zis ekoute, zot pa fors bann dimoun la pou sanze, me si zour bann dimoun la anvi enn led, zot kanalize. E se lexanp ki nou anvi montre pou a Lil Moris, kot nou dir Lil Moris, vreman lexanp ki bizin pran sur la site. E nou kone ena plizier kartie pe al dan sa vwa la. E se pou sa la, nou demann le koudme de Kolektif Revey Twa, vinn donn enn koudme, ranforsi sa. E osi, mo, enn zafer ki mo pe dir, kouma le kolektif dir, Dani ki la pou idantifie, mo pa idantifie tousel. Se, nou ena enn lekip lor terin, souvan defwa, ki vinn dir, ena enn problem laba e ot, e la, mwa, mo amenn li o nivo kolektif. Avan pa ti ena kolektif, se o nivo bann kamarad, e nou tou pe gete kouma nou pou fer.